Ei ole ka vist suur. Ai, opa, ilus kala. Ilus kala. Ilus kala, ilus kala. Ilus kala, oss kurja kus. No 40 plus. Ja. Intelligent plus. Yes! Yes! Michael, ma sain ka lõpuks mõõdu kala. Vägev. Need emotsioonid. Mis on vaeva nähtud selle kala nimel? Selle nimel on vaeva nähtud. 42. Selle nimel on vaeva nähtud. Aga saate, sul on telefon ka pilti teha. Ma paneme ta siia. Ma päästan ära ja siis... Läheme sinni. Ka tuligi kaldast, jah? Tuligi kaldast, jah. Kuni 45 kala on see. See okei, jah? Kas sul on muidu mõõdulinti ka, Jimmy, või? On. Lihtsalt mõõdaks ära. Oi. Kuule, ilus kala! No, ma tean! Ma räägin, et lõpuks ometi. Ma tuli selle sama Amerika sellega. Jah. Näe, vaata. Ta läheb tagasi, jah. Võta. Oi, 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 see on ka siuke 45 vähemalt ju. Nii. Jah, korra mõõdaks lihtsalt ära. Pane kivi peale. Ma mõõdangi läbi kahva. Mul on vaja enam vähemalt. 46. 46, jah. 46. See on mõni mil peale. Nii, paneme ta korraks. Oi. Et tee jah, pilti ka. Panen ta vette. Oh, 46. Kabum! Hoiame siin vees, teeme kiire pildi ka. Ja siis läheb tagasi võjuma, sest et meil on kala. Jimmy 48 sendine kala. Lihtsalt, lihtsalt hoia niimoodi. Nii, teed pildi ka. Väga ilusad värvid. No nii. Nii, no nii, paneme vaikselt. Ilus jõekas 46 senti. Läheb tagasi oma asja ajama. No. Läheb. Läheb vaikselt. Kõva. Filmi mind ka. Ja nüüd rutskat. Yes! Hea töö. Kõigil on ikkagi vähemalt üks ilus kala käes juba. Ühesõnaga tegime hommikusöögi ära. No see on ka ikkagi mõõdukas vähemalt. Tegime hommikusöögi ära ja siis sõime hommikuks ilusti kala ja kõike. Ja Jimmy jälle suur tänu. Jimmy on meil kokku olnud. Väga hästi on teinud kala. Ja siis tulime lihtsalt niimoodi, et... Ei pannud kahlakaid ega midagi selga, sest meil nii-öelda kämpingu taga on siis kohe suur järv. Ja esimesel päeval siis Kaarel sai siit 48 sendise ja minul ainukesena siis ei olnud veel mõõdu kala. Ja siis tuli täiesti sealt, kus praegu seal Michael on seal kuskil ja viskasin täitsa kaldasse, kiiresti kerisin ja otsada tuli 46 sentimeetrit väga ilusate värvidega JFRL, et mis ma veel tahtsin öelda, et tahaks tänada ka neid, kes meid väga palju on abistanud selle reisi jooksul, et Samsa, Soome kutt, kes väga palju aitas meid, me viisime talle
natukene meeneid ka siis tänutäheks saime Helsingis kokku. Siis Arlen, Kedimiinas, Siim, kes lainas mulle drooni, et saab ka droonikaadrit teha. Ja ma loodan, et ma kedagi rohkem välja ei ole jätnud. Nii et... Triinu isa. Triinu isa ka. Aitäh Triinu isale ka igatahes. Ah, Suusa Box, just, et neid aitajaid on kõvasti olnud, et suured tänud teile. Ja muidugi mina tahaks veel tänada eraldi veel Kaarlit ja Maiklit ka, kes täiega on need reisiajud. Maikel veel eriti panigi põhimõtteliselt selle reisi kokku hakkas seda asja ajama, nii et mul läks ühesõnaga süda ärdaks, ma hakkasin tänama siin kõike nüüd. et jaa. Et suured tänud teile, kes te meid aitasite, aga püüame siis edasi, vaatame, äkki keegi... Täname sponsorid, keda polnud, aga jah, nüüd on vaja Maiklile siis üle 40 sentimeetrist kala, et Maiklil on 39 seni, Kaarlil on 48 ja Jimmil on ka 48 ja mul siis 46. Okei, okay, püüame edasi, väga mõnus on. Hakkas filmima alles kurja. Ära kivi peale tõmba. Väga kena kala. Kus ta läks? Näe, siin. Kuule, on küll, jah? Mul läks ammu kala rahas. Nii, Maiklil kala otsas. Ops! No nii, Maikel, üle 40 on see kindlasti. Kindlasti. Üle 40 kindlasti. Millest Erja just rääkis. Just! Just Vaatame, lõpetasin. Rääkimise, et nüüd peame Maiklile ka üle 40 sentise kala. Ja tuli. Vaata, kui äge muster tal on. Lubes. Nagu siuke panter. Ja. 43-4 pakuks. Tubli. Ja töö. Hästi Maiklile. Vägev. Vägev hommik või ei saa. Ei saa öelda, et hommik ka. Vägev. Ei saa öelda, et hommik kell on 3. Kell 3 öösel lõpetasime, nüüd on 3 päeval kell, et Et magasime korralikult välja, aga... Väga äge, täitsa julm. Ja ei, ta on ilus kala. Kuule mehed, siin ei lähe kuskile, siin paat ja hopsti peale. No. Nii. 44. Head töö, Maikel, head töö. Ja, võtte tagasi. Oh, sellel on elujõudu küll veel. Üks püsti sealt veel, ma võtsin sõrmed eest ära. Sentimeetrit jõekas otse maja ukse tagant läheb siis omi asju tagasi ajama. Jaate, poiss, jaate! Milline päeva algus ma? Nii, hops. Millega me siis siin püüame? Vahetasin landi välja, panin need on Vestini ja Amerika landid sellised väiksed ja need peaks väga hästi toimima, vähemalt minul on see land kõige paremini toiminud üldse nagu see Rootsi reis ja Maiklil tuli ka kala tuli selle sama, aga teist värvi vist oli Maiklil sama värvi, mis mul täpselt ja, aga väga lihtne füük toss on jala, stress on seljas Ja oleme ala hinnanud seda järve, et meil siin kodu taga reaalselt suur järv ja me oleme suht vähe siin püüdnud, et õhtuti mõned visked võibolla teinud ja aga sellist asja küll ei osanud oodata, et täna hommikul siuke, muidugi öö läbi sadas ka, see pidi nagu päris hea olema, et nii et, aga ei vägev, tõesti vägev. Suur kala tuleb minu poole. Suur kala. Suur kala. Ossaku. Ei ole nii. Läks ära. See oli veel suurem. See oli veel suurem vist, jah. See oli veel suurem. Täies. Viimane vend, kes kahvast mööda tuleb, võtab alati kahva. Täitsa lagi. Täiesti lagi. See oli ilus suur kala. See oli suurem.
Läheme ennem kalda äärse läbi. Suhteliselt kiiresti keringuna. Kalda äär on ikkagi madal, aga väga kiirelt läheb siin sügavaks. Viskad järve sinna keskele poole selle landi ja siis reaalselt loed mingi 15-ni, siis see land vajub alles põhja. Et mega kiirelt läheb sügavaks. Põhi on täis kivi. No nii. Näed, laksid sinna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja nüüd on põhjas. Ja nüüd vaikselt hakkad siis kerima. No mis meil siin puu otsas siis nüüd on? Päkapikud juba liikvel. Vaata Maikel, et sa pahandust ei tee siis. Jah. Nii, tuleme siis siia korra kärestiku. Proovime, vaatame, kas siin ka kala on. Ja siis läheme, vaatame edasi veel. Ilus on. Nii. Mingisugune kala on küljes. Tundub korralik. Ma ei saa käru. Ikka väike, ma arvan. Ta on kõige külge pidi. Ta on jah, kuidagi jälle mööda haaranud. Täitsa mööda haaranud. Oho, täitsa lõpkus vahepeal. Ta on haaranud küljega. Ei ole. Aa, ikka ilusti suust, jah. No nii. 20 senti. 20 sentine. Ilusad täpid muidugi. Korra näitame ka. Teeme käe märjaks. No need on ikka täiega... Lokod räigelt. Nii kui sa nagu kätte võtad nad, siis nad teevad pööraseks. Päästan su ära kiiresti. Aga täitsa ilusti, jah. Ikka punane. Nii. Selline iludus. Ilusad täpid, suured punased täpid. Millest lahedest metsajärvest. No nii, esimene kala siis siit väiksest metsajärvest käes, aga hommik algas siis hästi. Et saime, mina sain 46 sendise jõeka ja Maikel sai 44 sendise. Ja mul läks, ma arvan, et 50 plus kala läks otsast ka veel. Nii et sai needus murtud, sai Rootsis ka ikkagi mõõdukala kätte. Aga nüüd siis õhtupoole tulime... Oota, kõigepealt võtta oli. Oli võtta? No väga hea. Õhtupoole nüüd tulime siis uuesti ühele matkarajale, mida ma elu... veel ühte kärestiku ka, jah. Ja seal oli ka mingisugused lennuka peal olid päris head võtud. Maiklil läks ilus kala otsast ka. Aga nüüd siis Maikliga tulime jah, matkarajale ja läheme ühele kaugemale järvele. Üles mäge kogu aeg. Ma isegi ei tea, miks ma seda nõustin tegema. Tõenäoliselt sellepärast, et täna see omikul see või lõunapaiku see ilus kala tuli. Kaarel ja Jimmy läksid siis teise kohta püüdma. Ja meie siis matkame. Me oleme umbes poolel teel praegu. Oleme poolel teel. Püüame selle järve ka läbi. Ja siis liigume edasi. Ei, tuleb pikk õhtu. Tuleb väga pikk õhtu, jah. Sai ära. Nii, Maiklil oli ka korraks kala. Aga vist pani plehku. Pani, jah. Alusest praegu. Aa.
ei tule nagu ilusti ka näe. Kala. Üli pisike. No ei ole pisike, sama suur kui mull enam. Okei siis. No näed. Okei. Okay. Salto. Teeb me. Saad aru, tegin landi vahetus, või esimese viskab laks kala. Mis panid, mis landi? Kunas ja selle metalli. Ütle, kui sa enda randi tagasi tahad. No nii, meil mõlemil vähemalt käsi valge. Mägedes nulli peale ei jäänud. Tahtsid just öelda, et kõige hullemat ei saa enam juhtuda, vaatagi ilusad täpid. Ja väga ilusad, jah. See on sama suur kui mul oli. Eks ma suurem, et jah. Jaa, jõhkrad võitlejad. Ilusaid neid teeb. Tantsu. Kaladega on 7-2-2 nüüd, kui sa kätte saad selle. On enne, ma räägin, et need on kõik siuksed. Pisut suurem ikka, kuule. Jaa. Ilusad värvid või? On enne. Väga kenad värvid. Kõige paremad kohad jätta alati sulle, tead. Ei, need on ilged võitlejad ikka. Jaa, see on ikka suurem. Nii, üritame siin siis... Nii, go fly. No vaatame, mis sest välja tuleb siis. Jaa. Perform a safety check before you fly. Take off. No nii. Filmima, jah. No. Nice! No nii, drooniga on lennatud ja droonikaadis tehtud ja nüüd siis mis meil siin on siis pasta bolognese ja chicken and noodles ja priimusega tegime, siin on meil korralik seda võite ka nuusutada oi, see on hea, kohvi Michael tegi kohvi ka, aga jah, selline kell on pool 11 on või? Nii et kell on pool 11 ja teiste postiga rääkisime ka just. Jah. Et... Ei, neil ei ole ka suurt midagi. Neil ei ole midagi suuremat otsa jäänud, jah. Ja meil ka mitte, nii et... Aga kohe läheme matkama edasi ja... Mõlemad paarid matkavad ja põevad edasi. Jah. Võt nii. Aga sööme ära ja siis... Varsti näeme jälle järgmise veekogu juures. Nii. Mina leidsin omale mugavama variandi, kuidas... Oma pasta bolognesed süüa. Michael kaevab siit. Michaelil on chicken and noodles, jah? Väga maitsev. On jah. Okei. Okay. Hakkame sööma ja siis matkame edasi. Nii. Tavai, Michael. Midagi on ära tehtud. Me jõudsime kohe. Palju tegime? Mitu kilometrit?
Ossa raisk. No. See on mul koos selle eelmise järve ümber. Nii, nii. 6,88. Päriselt või? 6,88 kilometrit siia. Mööda mägisteed. 4 tundi. 4 tundi või? Jah. Tahad öelda, et me läheme 4 tundi tagasi ka või? Ei, püüdsime. Jah, püüdsime muidugi. Jah, okei, okei, okei. Ei, tõenäoliselt selles mõttes, kus püüdmiste asjadega, ma arvan, me oleme siin veel oma jagu. Jah. No nii, hetkel on tõesti nagu kaevu viskamine, et ei ole kala näinud. Oleme näinud, et pinnas käib midagi, aga see on ka kõik. Kell on juba üks või? Hakkab saama üks. Ah, 1.14. Kell on 1.14. Ja... No jah. Täna kell 7 hommikul kodus olema on hea küll. Vaatame, kas Michael jääb oma landist ilma või ei jää. No tõesti on madal. Aga kuidas, et nii kiiresti läheb. Aba! Pane peakat! Nii, millised vaatad? Ulme! Me matkame siis mägedest alla praegu. Ja... See... Pilved on meist madalamal. Jah, pilved on meist madalamal praegu. Et see ei ole meri ega midagi, mis võib tunduda. Jah, kus üle see kaamera pildi pealt võib tunduda, et on mingi veekogu. Aga need on kõik pilved. Nii et me oleme peal üleval pool pilvi. Üli jäge. Üli jäge, vaata veel. Sa ei tea pildi või? Jaa, ma olen. Vinge. Juba. Selliste elamuste nimel tasub käia ja nullitada enne. Nulli mehed. Nulli ja nulli mehed. Jah.
esimese viske kala. Noormees, siin ei tohi magada. Ei libe. Ei terveks. Ei terveks, jah. Nii, mis me saime siit? Siin püütaks ikka mingi väga robustset asjadega. Ah, see oli sinu lant, jah? Jah. Vaata nööri ja vaata seda landi lõksu. Saad aru, väh? Mingi 0,3, vaata lõksu ka. Säga lõks, näe. Julm ju. Saad aru, väh? Mul ei mahu see kuhugi, sul on siukest tarti, väh? Ei. Ma võin selle Tamiili kaasa võtta. Ei mahu ühtegi tarti. Jätä siia kivi peale. Keegi teine äkki tahab taas. Samas peipsi peal on sellega jumala hea toll. Kuidas see siia saab? Kus see oli? Tuli iske. Kuntasid Tamiiliga, selle nööliga välja siit põhjast. Nii. Mul ka pluss üks lant. Seekord mitte miinus. Nägin kaugel põhjas lanti. Ajasin oma landi konksu sinna taha ja üks juures. See peaks siin töötama küll. Oba! Kus tuli? Siit samast pandi siia sellesse tagasi pöördi kohtama. Pommitame siinä. Täna on ühel viskel ja liigub edasi. Vast panen teise landi.
Kus on suured kalad? Siin jõgi ole ilusam. Siin on väga libatud. Mitte liiga sügav. Mitte liiga madal. Ei tundu tarjuda. Kõike on.